Wel, den caso aki ta completamente priva, dus Aruba no tin un ley cu ta regula locual cu ta gastonan bancario. Dus cu men con hopi, con halto gastonan bancario por bay, por wordo permiti. Dus e ley ey, mi sa si, dat tin un, no momento bisa un voorstel ariba dje, pero esey no a drenta, locual nan ta bisa e parti e molen perdon, legislativo ainda. Locual cu ta BBO no ta wordo subi, cu mi ta bolbe bisa esey, BBO no ta wordo subi y BTW tampoco ta wordo introduci pa awor aki nan. Ta aña pasa, na augustus, nos a introduci BBO na frontera. E sistema ey awor aki nan ta trahando y por lo pronto ta e sistema ey tambe lo keda na vigor. Dus no tin ningun cambio pa BTW, no tin ningun subida di BBO. Aki nan ta trata atrobe, manera ta bisa, lagami pone, nos ta den contienda politico y tin hende cu ta haya masha great pa nan por schuif e ora nan e responsabilidad ey bou di minister di Finansa. Dus mi ta kere ta hopi bon pa Aruba Bankers Association bin dilanti, duna nan statement, pa minister Geoffrey Wever tambe bin dilanti, duna su statement e ora nan como minister di manera ta bisa di economia, explica e ora cu nan den placa chikito kiko ta pasa aki nan den e sistema nan ora bo cambia di ma comprende Maestro ta stop di existi pa bin bay over ariba plataforma di Visa cu Mastercard.